Chers frères et sœurs bien-aimés en Christ, soyez les bienvenus sur votre chaîne Foi Vivante. C'est une joie profonde de vous retrouver en ce lundi 25 août 2025 pour commencer ensemble notre journée dans la présence de Dieu. Je vous salue tous chaleureusement, vous qui faites partie de cette belle communauté de prière. Ce matin, nous allons nous unir dans une prière qui s'appuie sur l'évangile du jour et sur la méditation du psaume. Pourquoi est-il si important de commencer la journée ainsi? Parce que le chrétien sait que sans Dieu, ses pas sont incertains, mais avec Dieu, chaque journée devient une bénédiction. Placer sa vie sous l'autorité de la parole, c'est marcher dans la lumière et recevoir la force nécessaire pour affronter les épreuves de la journée. Je voudrais vous partager un témoignage inspirant. Une sœur de notre communauté avait l'habitude de commencer ses journées dans la précipitation, oubliant de prier. Elle se sentait souvent épuisée, nerveuse et écrasée par ses responsabilités. Mais un jour, elle a pris la décision de remettre son temps entre les mains de Dieu chaque matin, même si ce n'était que quelques minutes. Très vite, elle a remarqué un changement profond. Ses journées étaient plus paisibles, son cœur plus léger et même ses proches voyaient en elle une force nouvelle. Elle comprit alors cette vérité. Remettre son esprit, son âme et son corps à Dieu chaque matin, c'est se brancher à la source de toute paix et de toute joie. Et nous aussi, ce matin, nous voulons proclamer que Dieu est grand et qu'il mérite la première place dans nos vies. Comme Jésus sur la croix a dit « Père, je remets mon esprit entre tes mains », nous aussi nous voulons lui remettre notre esprit, notre âme et notre corps. Avant d'aller plus loin, je vous invite à cliquer sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce geste simple n'est pas qu'un clic, c'est un acte d'unité qui permet à YouTube de recommander cette prière à des frères et sœurs qui en ont besoin aujourd'hui. Si vous n'êtes pas encore abonné à Foi Vivante, je vous encourage vivement à le faire maintenant et à activer la cloche de notification. Ainsi, vous resterez connecté à cette grande famille spirituelle et vous ne manquerez aucune prière qui peut transformer vos journées. Et surtout, partagez cette prière avec vos proches. Envoyez-la à vos amis, à votre famille, à vos collègues. Peut-être que l'un d'eux traverse une période difficile et qu'une simple prière partagée deviendra pour lui une source d'espérance et de renouveau. Alors, préparons nos cœurs, ouvrons nos âmes et entrons maintenant dans cette prière du matin, appuyée sur l'évangile du jour et la méditation du psaume, afin que toute cette journée soit confiée au Seigneur. Seigneur tout-puissant et plein d'amour, en ce matin de lundi 25 août 2025, nous venons devant toi avec reconnaissance. Merci pour le don de la vie, merci pour la nuit écoulée, merci pour ce nouveau jour que nous recevons comme une grâce. Nous t'élevons nos cœurs, nos voix et nos âmes pour dire « Seigneur, tu es grand et digne de recevoir tout honneur et toute gloire. » Père bien-aimé, nous méditons aujourd'hui sur ton évangile où Jésus a dit « Si tu veux être parfait, va, vends ce que tu possèdes, donne-le aux pauvres. Pauvre, et tu auras un trésor dans les cieux. Puis viens, suis-moi. » Seigneur, nous confessons que trop souvent, nos cœurs s'attachent aux biens de ce monde. Nous cherchons la sécurité dans nos possessions, dans nos projets ou dans nos relations. Mais aujourd'hui, nous voulons apprendre à tout remettre entre tes mains. Donne-nous un cœur libre et détaché qui trouve sa véritable richesse seulement en toi. Seigneur, le psaume nous rappelle que tes enfants se sont parfois détournés de toi, qu'ils ont oublié tes merveilles et suivi leur propre voie. Mais toi, dans ton amour, tu les as relevés. Ce matin, nous reconnaissons nos propres manquements. Pardonne-nous nos oublis, nos infidélités, nos égoïsmes. Purifie-nous par ton esprit et restaure en nous un cœur qui t'honore en toutes choses. Seigneur Jésus, comme toi sur la croix, nous voulons dire de tout notre cœur, « Père, je remets mon esprit entre tes mains. » Nous remettons nos pensées, nos décisions et nos émotions. Nous remettons nos familles, nos maisons et nos projets. Nous remettons aussi nos peurs et nos inquiétudes, car nous savons qu'entre tes mains, nous sommes en sécurité.
Seigneur, bénis cette journée, guide nos pas, fortifie notre âme et éclaire notre chemin. Que chaque parole prononcée soit semence de vie, que chaque action posée soit remplie d'amour et de sagesse. Fais de nous des instruments de paix, des témoins vivants de ton évangile et des porteurs de lumière là où il y a des ténèbres. Seigneur, nous t'offrons aussi ce mois d'août qui avance. Mets un sceau de protection sur nos familles, protège nos enfants, bénis nos travaux et rends nos efforts féconds. Dans les moments de fatigue, renouvelle nos forces. Dans les moments de doute, affermis notre foi. Dans les moments de tristesse, remplis-nous de joie. Saint-Esprit, souffle de vie, habite en nous dès ce matin. Inspire nos pensées, conduis nos paroles et accompagne nos pas. Mets en nous la soif de la sainteté et garde nos cœurs tournés vers l'éternel trésor du royaume. Seigneur, nous ne savons pas ce que cette journée nous réserve, mais nous savons une chose, tu marches devant nous. Alors nous choisissons de te faire confiance, de marcher avec toi et de tout abandonner entre tes mains puissantes. Oui, Seigneur, en ce lundi 25 août, nous déclarons que toi seul es notre refuge, notre guide, notre force et notre joie. Amen. Seigneur, Dieu de paix, Dieu de tendresse, Dieu de silence profond, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur fatigué, un cœur agité par le tumulte du monde, un cœur qui cherche désespérément un refuge, un abri dans tes bras. Les tempêtes extérieures m'épuisent, Seigneur, mais ce sont surtout les tempêtes intérieures qui me brisent. Ces pensées qui tournoient sans fin, ces inquiétudes qui me serrent la poitrine, ces blessures anciennes qui réapparaissent au moindre choc, ces mots que j'ai entendus et qui résonnent encore comme des flèches invisibles. Je t'en supplie, Seigneur, viens apporter ta paix, pas une paix temporaire, pas un apaisement fragile, mais ta paix, celle que tu as promise dans ta parole, celle que nul ne peut enlever, même au cœur des pires épreuves. Tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne. Et aujourd'hui, j'ai besoin de cette paix, Seigneur, j'ai soif de cette paix. Viens dans mes pensées, Seigneur. Fais taire le vacarme, fais taire le jugement, l'accusation, l'anxiété, remplace chaque peur par une promesse, remplace chaque doute par un regard plein de miséricorde, remplace chaque tension par un soupir de liberté. Je te donne mes angoisses, celles que je porte depuis l'enfance, celles que je n'ose pas toujours nommer, celles que je cache derrière mes sourires. Je te donne mes colères rentrées, mes frustrations silencieuses, mes regrets trop lourds à porter. Je te donne mes insomnies, mes nuits agitées, mes journées remplies, mes vides de sens. Prends tout, Seigneur, prends tout, et mets ta paix là où tout vacille. Apprends-moi à respirer dans ta présence. Apprends-moi à m'arrêter et à te contempler. Apprends-moi à marcher lentement avec toi, sans courir, sans prouver, sans m'agiter, mais simplement en étant là, avec toi, dans ton souffle, dans ton silence plein de vie. Je t'en supplie, Seigneur, donne la paix à mon cœur blessé, à mon corps fatigué, à mon âme dispersée. Donne la paix à ma maison, à mes relations tendues, à mes souvenirs douloureux, à mes projets incertains. Fais descendre ton calme comme une rosée sur ma vie. Viens aussi, Seigneur, dans les zones de guerre de ce monde. Viens dans les familles déchirées, dans les cœurs brisés, dans les hôpitaux, dans les prisons, dans les rues abandonnées, dans les silences des veuves et des orphelins. Viens apporter ta paix là où plus personne n'y croit. Viens comme une lumière douce qui traverse les larmes. Viens comme un murmure dans le vacarme de la souffrance. Et s'il y a des blessures en moi que je n'ai jamais laissées cicatriser, Seigneur, touche-les doucement. Pose ta main sur mes cicatrices. Ne les efface pas si elles doivent témoigner de ta grâce, mais fais qu'elles ne me fassent plus souffrir. Je te confie aussi les personnes qui m'ont blessé. Je ne veux plus leur laisser le pouvoir de troubler ma paix. Aide-moi à pardonner, même quand c'est difficile. Aide-moi à lâcher prise. Aide-moi à faire la paix avec mon passé, pour enfin vivre en paix dans mon présent. Prière pour la délivrance des chaînes spirituelles. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de force, Dieu de victoire, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur humble et assoiffé de liberté.
Tu sais combien de fois j'ai crié dans le silence de ma chambre, combien de fois j'ai voulu avancer, mais je me suis retrouvé retenu, enchaîné par des forces invisibles, lié par des habitudes, des blessures, des oppressions qui me dépassent. Seigneur, tes yeux voient les chaînes que les autres ne voient pas, les chaînes de la peur qui paralysent mes décisions, les chaînes du rejet qui m'empêchent de croire en mon identité en toi, les chaînes du péché répétitif qui me font tomber encore et encore, les chaînes des mauvaises pensées qui assombrissent mon esprit, les chaînes des paroles destructrices prononcées sur ma vie, les chaînes de l'amertume, de la colère, de la culpabilité et du découragement. Père, je t'avoue que j'en suis fatigué. Je n'ai plus la force de lutter avec mes propres armes, mais je crois que Jésus-Christ a porté mes chaînes à la croix. Je crois que son sang précieux a déjà payé ma liberté. Je crois que l'ennemi n'a plus aucun droit sur ma vie, car je suis enfant de Dieu, racheté, pardonné, délivré. Seigneur, viens avec ta puissance, briser ce que je ne peux pas briser. Viens couper les liens occultes qui m'emprisonnent. Viens détruire les malédictions héritées ou prononcées sur ma vie. Viens renverser les forteresses invisibles qui s'élèvent contre ma destinée. Je déclare, Seigneur, que là où il y a eu esclavage, il y aura désormais liberté. Là où il y avait ténèbres, ta lumière brillera. Père, je t'apporte aussi mes habitudes, mes dépendances, tout ce que je n'arrive pas à abandonner malgré mes efforts. Libère-moi de ces prisons intérieures. Donne-moi la force de dire non là où je tombais toujours. Donne-moi le courage de marcher dans la sanctification. Donne-moi un cœur nouveau, rempli de ton esprit, qui choisit la vie, la vérité et la sainteté. Seigneur, je réclame ta délivrance non seulement pour moi, mais aussi pour ma famille. Brise les chaînes générationnelles, les schémas de souffrance qui se répètent de génération en génération. Que tout héritage spirituel négatif soit détruit par la puissance de ton sang. Que ma lignée connaisse désormais la liberté, la bénédiction et la victoire en Jésus-Christ. Seigneur, je lève mes mains comme un signe d'abandon et de foi. Je proclame que mes chaînes tombent maintenant. Je proclame que l'ennemi est vaincu. Je proclame que ma vie ne sera plus jamais la même, car là où ton esprit agit, il y a la liberté. Dieu Tout-Puissant, toi qui es l'auteur de toute richesse véritable, toi qui fais pleuvoir la manne dans le désert et qui ouvre les écluses des cieux, je viens à toi aujourd'hui, les mains ouvertes, le cœur vulnérable, non pas par avidité mais avec le désir profond de marcher dans la plénitude de ta volonté et de ta provision. Seigneur, j'ai connu le manque, j'ai connu les nuits d'angoisse où les factures s'empilent et les réponses tardent. J'ai connu le découragement quand je donne tout de moi, mais que les résultats semblent me fuir. Et pourtant, au milieu de ces luttes, une seule vérité m'a tenu debout. Tu es Jéhovah Jireh, mon Dieu qui pourvoit, mon Père fidèle. Aujourd'hui, Seigneur, je lève les yeux vers toi, non pour te supplier comme un mendiant, mais pour te réclamer, en tant qu'enfant héritier du royaume, ce que tu as promis à ceux qui marchent avec foi. Ta parole dit, « L'Éternel te comblera de biens, il ouvrira pour toi son bon trésor. » Et je choisis de croire en cette promesse, même si mes mains sont encore vides. Je te remets mes finances, Seigneur. Bénis le peu que j'ai, multiplie-le comme les 5 pains et 2 poissons. Montre-moi comment être un bon gestionnaire de ce que tu me confies. Éloigne de moi la mentalité de pauvreté, les schémas d'auto-sabotage, la peur de l'abondance. Éduque mon cœur à recevoir sans culpabilité, à donner sans calculer, à investir selon ton cœur. Je te remets aussi mes dons, mes compétences, mes idées. Souffle sur elles, Seigneur. Souffle une onction de créativité, d'excellence et de stratégie. Fais germer en moi des projets audacieux. Mets sur ma route les bonnes personnes, les bonnes portes, les bonnes opportunités. Brise les plafonds qui ont limité mes parents, ma famille, ma culture ou mon passé. Car je crois que tu m'appelles à aller plus loin, à élever la norme, à créer l'impact. Seigneur, bénis mon travail. Que chaque heure investie soit fructueuse, que chaque effort honnête trouve sa récompense. Donne-moi la faveur là où les autres sont rejetés.
Fais-moi remarquer dans les lieux décisifs et place ton nom sur mon front comme un sceau d'excellence. Je t'invite dans mes affaires, dans mes démarches, dans mes contrats. Sois le conseiller silencieux dans chaque négociation, sois le stratège caché dans chaque plan, sois l'architecte de chaque expansion. Fais de moi une source de bénédiction, non seulement pour moi-même, mais pour ma famille, pour ma communauté, pour ceux qui souffrent en silence et que tu veux bénir à travers moi. Seigneur, je te prie aussi de guérir en moi les racines de l'échec, les blocages intérieurs qui m'ont fait croire que je ne méritais pas le succès. Arrache les mensonges que j'ai crus sur la richesse, guéris les blessures liées à l'humiliation, au rejet, au manque chronique. Restaure mon estime, ma vision, mon audace. Je ne veux pas d'une prospérité qui m'éloigne de toi, je ne veux pas d'une abondance qui vide mon âme. Je veux ta prospérité, celle qui élève, qui sanctifie, qui glorifie ton nom, celle qui me fait tomber à genoux, non pour supplier, mais pour t'adorer en pleurant de reconnaissance. Celle qui me donne les moyens de faire le bien, d'élever les faibles, de nourrir les affamés et de vivre selon l'appel que tu as déposé sur ma vie. Prière pour la restauration familiale. Seigneur Tout-Puissant, Dieu des générations, toi qui es le fondement des familles depuis le commencement. Je viens devant toi aujourd'hui, le cœur brisé mais rempli d'espérance, portant le poids de ma famille entre mes mains tremblantes. Tu vois, Seigneur, les blessures que nous portons, les paroles prononcées dans la colère qui ont laissé des cicatrices, les silences qui ont dressé des murs entre nous, les disputes qui ont volé la paix de notre maison, les incompréhensions qui se sont transformées en éloignement. Tu vois, Seigneur, les cœurs fermés, les regards détournés et la distance qui a pris la place de la tendresse. Père, nous avons essayé de réparer par nos propres forces, mais nous avons échoué. Nous avons tenté de pardonner, mais la douleur est restée. Nous avons voulu dialoguer, mais nos voix se sont brisées. C'est pourquoi aujourd'hui, nous venons à toi, car toi seul es capable de reconstruire ce que nous avons détruit. Seigneur, étends ta main sur ma famille. Viens restaurer ce que l'ennemi a brisé. Viens guérir les blessures cachées, les rancunes enfouies, les blessures d'enfance qui continuent de parler dans nos vies d'adultes. Viens briser les malédictions qui se transmettent de génération en génération. Que ton sang précieux lave notre histoire familiale et qu'une nouvelle page soit écrite, non pas avec nos erreurs, mais avec ton amour. Seigneur, rends-nous capables de pardonner, même quand cela semble impossible, même quand la blessure est encore vive, même quand nous pensons que nous n'en avons pas la force. Apprends-nous à relâcher, à remettre entre tes mains, à choisir l'amour plutôt que le ressentiment. Père, que ton Esprit Saint descende dans notre maison comme un vent nouveau. Souffle la paix là où il y a eu le conflit. Souffle la joie là où il y a eu les larmes. Souffle l'unité là où il y a eu la division. Souffle la lumière là où il y a eu l'obscurité. Seigneur, fais de ma maison un sanctuaire de ta présence. Que nos repas soient des moments de joie et non de tension. Que nos paroles soient des sources de vie et non de destruction. Que nos gestes soient remplis de tendresse et non de dureté. Seigneur, fais renaître dans nos cœurs la douceur de l'amour familial. Père, je t'apporte chaque membre de ma famille, ceux qui sont proches et ceux qui se sont éloignés, ceux qui sont dans la foi et ceux qui t'ont oublié, ceux qui portent des blessures secrètes, ceux qui vivent dans l'amertume, ceux qui se sentent exclus ou incompris. Seigneur, va les chercher un par un, ramène-les par ton amour irrésistible. Rassemble-nous comme un berger rassemble son troupeau dispersé. Seigneur, je crois que tu peux écrire une nouvelle histoire pour nous, une histoire de réconciliation, de pardon, d'unité et de bénédiction. Car tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui relève, le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Prière pour la protection divine sur ma vie et ma famille. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es le gardien fidèle, l'abri sûr et le bouclier de ceux qui t'aiment, je viens aujourd'hui devant ton trône de grâce, non seulement pour moi, mais aussi pour ma famille que tu m'as donnée comme un trésor précieux.
Père, tu sais combien les dangers de ce monde sont nombreux, combien les pièges de l'ennemi sont subtils, combien les menaces visibles et invisibles entourent nos vies. Mais je crois de tout mon cœur que tu es plus grand que tout danger, plus puissant que toute attaque, et plus fort que tout ennemi qui se lève contre nous. Seigneur, je t'élève ma maison, mes enfants, mon époux, mon épouse, mes proches. Mets autour de nous un mur de feu qui nous protège jour et nuit. Que chaque porte de notre maison soit scellée par ton sang précieux. Que chaque chambre soit remplie de la présence de ton esprit. Que les anges de l'Éternel campent tout autour de nous pour nous garder. Seigneur, protège-nous des accidents, des maladies soudaines, des attaques spirituelles. Protège-nous sur les routes, au travail, à l'école, dans nos déplacements. Protège-nous des mauvaises fréquentations, des influences destructrices, des esprits de confusion. Protège nos cœurs de la peur, protège nos pensées du doute, protège nos paroles des pièges de l'ennemi. Père, je sais que l'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer, mais je proclame que nous sommes cachés sous tes ailes. Aucun malheur ne nous atteindra, aucune flèche en plein jour ne nous touchera, aucune œuvre de sorcellerie, aucun complot, aucun piège ne prospérera contre nous. Seigneur, je t'apporte mes enfants. Dans un monde rempli de distractions et de tentations, garde leur innocence, protège leur cœur, mets dans leur esprit la lumière de ta parole et fais-les marcher dans tes voies. Seigneur, garde leur avenir, préserve leurs pas et mets ton sceau de protection sur chacun d'eux. Père, je t'apporte mon couple et mes relations familiales. Protège-nous des divisions, des disputes, des rancunes. Protège-nous des attaques spirituelles qui veulent briser l'unité. Fais de notre maison une forteresse où l'amour règne et où ton nom est glorifié. Seigneur, je t'apporte aussi nos finances, nos projets, nos rêves. Protège-les du vol, du gaspillage, des mauvaises décisions. Protège le travail de nos mains et fais prospérer nos efforts selon ton plan parfait. Seigneur, sois notre refuge et notre citadelle. Quand nous dormons, veille sur nous. Quand nous sortons, marche devant nous. Quand nous sommes faibles, sois notre force. Quand nous avons peur, sois notre assurance. Quand nous sommes attaqués, sois notre défense. Seigneur, je proclame que ma famille et moi sommes à toi. Nous t'appartenons corps, âme et esprit. Et parce que nous t'appartenons, nous sommes intouchables pour l'ennemi. Car aucune arme forgée contre nous ne réussira, et tout esprit qui se lève contre nous sera confondu. Prière pour le succès et la grandeur dans nos vies. Seigneur mon Dieu, toi qui règnes sur le ciel et la terre, toi qui es le commencement et la fin, je viens à toi aujourd'hui avec un désir profond dans mon cœur, voir ta grandeur se manifester dans ma vie. Je ne te cherche pas par ambition charnelle, je ne viens pas pour exalter mon nom, mais je viens parce que je sais que tu prends plaisir à élever ceux qui s'humilient devant toi, à faire briller ceux qui marchent dans l'obéissance, à couronner de succès ceux qui te placent en premier dans leurs projets. Seigneur, je suis fatigué de vivre en dessous de ce que tu as prévu pour moi. Fatigué, de stagner, de tourner en rond, de rêver sans jamais voir l'accomplissement. Mais aujourd'hui, je m'élève dans la foi. Je m'élève pour déclarer que ma vie a été créée pour refléter ta grandeur et que le succès selon ton cœur est une bénédiction, pas un piège. Je te remets mes rêves, mes aspirations, mes idées, même celles que j'ai mises de côté parce que j'avais peur d'échouer. Je te confie mes projets, mes plans, mes intentions, et je te demande de souffler dessus par ton esprit. Seigneur, viens prendre la première place dans mon agenda, dans mes décisions, dans mes choix professionnels, dans ma manière de gérer mon temps, mon énergie, mes ressources. Fais-moi marcher avec sagesse, avec précision, avec excellence. Je te demande la faveur surnaturelle, celle qui ouvre les portes que personne ne peut fermer, celle qui m'élève dans les lieux où je ne suis même pas censé être reconnu. Je te demande d'être ma stratégie, mon intelligence, mon réseau, mon avance. Ô Père, je sais que sans toi, mes efforts sont vains. Je peux me battre, courir, investir, apprendre, travailler sans relâche.
Mais s'il manque ton souffle, rien ne tiendra. Alors je te le dis aujourd'hui avec des larmes dans l'âme. Réussir sans toi ne m'intéresse pas. Je ne veux pas d'un succès qui me vide. Je ne veux pas d'une grandeur qui m'éloigne de toi. Je veux ta version de la grandeur. Celle qui construit, qui inspire, qui transforme, celle qui fait du bien aux autres, celle qui te rend gloire. Seigneur, apprends-moi à penser grand. Enlève de mon esprit les limitations héritées de mes blessures, de mon éducation ou de mes échecs passés. Donne-moi une mentalité de roi, de reine, un esprit renouvelé. Fais-moi sortir de la peur du rejet, du regard des autres, du manque de confiance. Élargis ma vision, Seigneur, élargis mon territoire, élargis ma capacité à rêver, à croire, à espérer. Donne-moi des idées qui bousculent les normes. Donne-moi des stratégies que personne ne m'a apprises. Donne-moi des ressources inattendues. Envoie des personnes clés sur ma route, des mentors, des collaborateurs, des partenaires divinement connectés. Seigneur, bénis l'œuvre de mes mains, que mes efforts produisent du fruit, que mes initiatives portent du sens, que mes projets soient solides, durables et alignés à ton plan. Fais de moi un témoignage vivant de ta fidélité, qu'on regarde ma vie et qu'on voit ce que ta grâce peut faire. Qu'on entende mon histoire et qu'on dise « Ce n'est pas possible que cela vienne d'un simple humain. Dieu était avec lui. Utilise-moi, Seigneur, comme un canal de grandeur, pas seulement pour moi, mais pour bénir ma génération. Fais de moi un bâtisseur, un influenceur, ceux de ton royaume. Donne-moi les moyens de faire le bien. Donne-moi l'autorité de redonner espoir à ceux qui n'y croient plus. Donne-moi le cœur de rester humble au sommet. Prière pour la prospérité et l'abondance divine. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Dieu qui pourvoit à tous nos besoins selon ses richesses en gloire, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur rempli de gratitude, mais aussi avec un profond désir de voir tes promesses d'abondance s'accomplir dans ma vie. Seigneur, je t'élève mes mains vides, car je reconnais que sans toi, je n'ai rien. Tout ce que je possède vient de toi. Tout ce que je suis est un fruit de ta grâce, mais je crois aussi que tu es un Dieu qui bénit, un Dieu qui ouvre les cieux pour déverser ses trésors sur ses enfants, un Dieu qui désire voir ses fils et ses filles marcher dans la prospérité. Père, je t'apporte mes projets, mes rêves, mon travail, mes finances. Tu vois les moments où j'ai travaillé sans rien récolter. Tu vois mes efforts qui semblent vains. Tu vois mes mains fatiguées et mon cœur découragé. Seigneur, viens souffler ton vent de faveur sur mes activités. Viens bénir l'œuvre de mes mains. Viens multiplier mes petites ressources et en faire une abondance pour ta gloire. Seigneur, je ne cherche pas une prospérité égoïste, mais une prospérité qui reflète ton royaume. Je veux être béni pour bénir. Je veux être une source pour les autres. Je veux être un canal de ton abondance, afin que ma vie témoigne de ta générosité. Seigneur, ferme les portes de la pauvreté et de la disette dans ma vie. Ferme les accès que l'ennemi utilise pour voler mes ressources. Brise les chaînes de la dette, de la frustration et du manque, et ouvre devant moi des portes d'opportunités alignées avec ta volonté. Envoie les bonnes personnes, les bonnes connexions, les bons soutiens. Seigneur, place ma vie dans le flux de ta faveur divine. Père, je t'apporte aussi mes pensées. Libère-moi d'un esprit de peur et de limitation. Remplis-moi d'un esprit d'excellence et de créativité. Donne-moi des idées nouvelles, des stratégies, des visions inspirées. Apprends-moi à être fidèle dans les petites choses, afin que tu puisses m'en confier de plus grandes. Seigneur, je sais que ta prospérité ne se limite pas à l'argent. Je t'élève donc aussi ma santé, mes relations, ma famille, ma paix intérieure. Que l'abondance règne dans tous les domaines de ma vie, que ma maison soit remplie de joie, que mes relations soient pleines d'amour, que mes enfants grandissent sous ta bénédiction, que mon âme elle-même prospère autant que mes finances. Seigneur, je crois que tu es capable de transformer le désert en source et le manque en surabondance. Tu es le Dieu qui a multiplié les pains et les poissons.
Tu es le Dieu qui a rempli les filets de pierre jusqu'à les faire craquer. Tu es le Dieu qui a changé l'eau en vin abondant. Et je crois que tu peux encore faire éclater ton abondance dans ma vie. Prière pour la restauration familiale. Seigneur Tout-Puissant, Dieu des générations, toi qui es le fondement des familles depuis le commencement. Je viens devant toi aujourd'hui, le cœur brisé mais rempli d'espérance, portant le poids de ma famille entre mes mains tremblantes. Tu vois, Seigneur, les blessures que nous portons, les paroles prononcées dans la colère qui ont laissé des cicatrices, les silences qui ont dressé des murs entre nous, les disputes qui ont volé la paix de notre maison, les incompréhensions qui se sont transformées en éloignement. Tu vois, Seigneur, les cœurs fermés, les regards détournés et la distance qui a pris la place de la tendresse. Père, nous avons essayé de réparer par nos propres forces, mais nous avons échoué. Nous avons tenté de pardonner, mais la douleur est restée. Nous avons voulu dialoguer, mais nos voix se sont brisées. C'est pourquoi aujourd'hui, nous venons à toi, car toi seul es capable de reconstruire ce que nous avons détruit. Seigneur, étends ta main sur ma famille. Viens restaurer ce que l'ennemi a brisé. Viens guérir les blessures cachées, les rancunes enfouies, les blessures d'enfance qui continuent de parler dans nos vies d'adultes. Viens briser les malédictions qui se transmettent de génération en génération. Que ton sang précieux lave notre histoire familiale et qu'une nouvelle page soit écrite, non pas avec nos erreurs, mais avec ton amour. Seigneur, rends-nous capables de pardonner, même quand cela semble impossible, même quand la blessure est encore vive, même quand nous pensons que nous n'en avons pas la force. Apprends-nous à relâcher, à remettre entre tes mains, à choisir l'amour plutôt que le ressentiment. Père, que ton Esprit Saint descende dans notre maison comme un vent nouveau. Souffle la paix là où il y a eu le conflit. Souffle la joie là où il y a eu les larmes. Souffle l'unité là où il y a eu la division. Souffle la lumière là où il y a eu l'obscurité. Seigneur, fais de ma maison un sanctuaire de ta présence. Que nos repas soient des moments de joie et non de tension. Que nos paroles soient des sources de vie et non de destruction. Que nos gestes soient remplis de tendresse et non de dureté. Seigneur, fais renaître dans nos cœurs la douceur de l'amour familial. Père, je t'apporte chaque membre de ma famille, ceux qui sont proches et ceux qui se sont éloignés, ceux qui sont dans la foi et ceux qui t'ont oublié, ceux qui portent des blessures secrètes, ceux qui vivent dans l'amertume, ceux qui se sentent exclus ou incompris. Seigneur, va les chercher un par un, ramène-les par ton amour irrésistible. Rassemble-nous comme un berger rassemble son troupeau dispersé. Seigneur, je crois que tu peux écrire une nouvelle histoire pour nous, une histoire de réconciliation, de pardon, d'unité et de bénédiction. Car tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui relève, le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Seigneur mon Dieu, toi qui m'as façonné dans le secret, toi qui connais chaque battement de mon cœur, chaque cellule de mon corps, je viens à toi aujourd'hui, dans l'humilité et dans la confiance, cherchant non seulement la guérison, mais la paix intérieure, la force et la restauration complète. Père, tu es le Dieu de la vie, tu es le souffle qui m'anime, la lumière qui éclaire mes ténèbres. Et en toi, je trouve un refuge quand mon corps est fatigué, quand mes pensées sont troublées, quand mes émotions sont éparpillées comme les feuilles au vent. Seigneur, je te confie mon corps, ce temple fragile, souvent éprouvé par la douleur, par le stress, par l'épuisement, par les blessures visibles et invisibles. Je te le remets avec foi, car je sais que tu es le Dieu qui guérit, celui qui dit une parole, et la maladie s'enfuit, celui qui pose sa main, et le miracle commence à fleurir. Éternel, viens me visiter dans les moindres recoins de mon être. Viens toucher mes organes fatigués, mes muscles tendus, mes nerfs oppressés, mes os endoloris, mais aussi mes souvenirs brisés, mon cœur alourdi, mon esprit tourmenté. Car la vraie santé vient de toi, elle est complète, elle est profonde, elle est durable. Seigneur, là où le médecin dit « impossible », toi, tu dis « je peux ». Là où la science s'arrête,
ton amour commence à opérer. Là où l'homme déclare un verdict, toi, tu proclames une nouvelle saison. Alors je m'abandonne à ton action divine. Je m'ouvre à ton souffle vivifiant. Je choisis de croire que mon bien-être est précieux à tes yeux. Je te remets mes angoisses, Seigneur. Je te remets mes nuits sans sommeil, mes douleurs chroniques, mes silences douloureux. Je te remets cette fatigue que je n'arrive pas à expliquer, ces pleurs que je retiens pour ne pas inquiéter les autres. Je te remets cette solitude que même les proches ne perçoivent pas, ce cri silencieux que toi seul entends. Toi qui as guéri les aveugles, redonné vie aux morts, toi qui as restauré les corps et les âmes dans l'Évangile, viens, Seigneur Jésus, touche-moi. Touche mon esprit afin qu'il trouve la paix. Touche mon âme afin qu'elle soit libérée de toute oppression. Touche mon corps afin qu'il retrouve sa vigueur et sa pleine santé. Mon Dieu, je te demande aussi ce que les médecins ne peuvent prescrire. Le calme dans mes pensées, la joie dans mon cœur, la légèreté dans mes journées. Je te demande l'énergie renouvelée, la capacité de respirer profondément et d'aimer la vie à nouveau, même dans les petites choses, même dans les lenteurs de la guérison. Je te prie aussi pour ceux et celles que j'aime, pour ceux qui sont alités, hospitalisés, isolés, affaiblis. Viens, Seigneur, comme un baume de tendresse sur leur douleur. Entoure-les de ta paix, de ton amour, de ta chaleur. Et s'il faut un miracle, qu'il surgisse pour leur vie comme un chant d'espérance. Et s'il faut de la patience, accorde-leur le courage d'attendre en toi. Seigneur, je veux aussi apprendre à prendre soin de moi, à écouter les signaux de mon corps, à respecter le rythme que tu m'as donné. Je refuse désormais de me négliger, de me condamner, de me fatiguer pour plaire au monde. Je choisis de m'aimer comme tu m'aimes. Je choisis de vivre en harmonie avec ton souffle. Et si tu le permets, Seigneur, restaure en moi la vitalité, la clarté d'esprit, l'enthousiasme, la force d'avancer, la liberté de courir, de rire, de danser à nouveau. Fais de mon quotidien un lieu de bien-être et de paix, un témoignage vivant de ta bonté et de ta puissance de guérison. Prière pour la guérison intérieure. Seigneur Tout-Puissant, toi qui sondes les cœurs et connais les blessures les plus profondes de nos âmes, je viens devant toi aujourd'hui, les mains ouvertes, le cœur brisé, mais rempli d'espérance. Père, tu vois les douleurs cachées derrière mes sourires. Tu entends les soupirs silencieux de mes nuits. Tu sais les souvenirs qui me hantent et les cicatrices que personne ne voit. Seigneur, combien de fois j'ai porté ces fardeaux seul, croyant que le temps suffirait à apaiser ma douleur. Mais le temps n'a pas guéri, il a seulement enfoui plus profondément. Aujourd'hui, je t'invite, toi le médecin des âmes, à entrer dans ces zones de mon cœur que j'ai protégées, dans ces blessures que je n'ai jamais osé montrer, dans ces failles que je n'ai jamais avouées. Seigneur, viens panser mes plaies, viens me libérer des traumatismes du passé, viens me relever des paroles qui m'ont détruit, des trahisons qui m'ont vidé, des abandons qui ont laissé en moi un vide si grand. Viens combler ce vide par ton amour inconditionnel. Père, je te remets toutes les chaînes invisibles qui m'emprisonnent encore, la honte, la culpabilité, l'amertume, les regrets. Je te les dépose une à tes pieds. Je ne veux plus être esclave de ce qui a été. Je veux marcher libre, guéri, restauré. Seigneur, apprends-moi à pardonner. Je t'avoue que c'est difficile, parfois même impossible avec mes propres forces. Mais toi, Seigneur, tu peux me donner la capacité de libérer le pardon. Je ne veux plus porter en moi le poids de la rancune. Je veux lâcher prise, remettre justice entre tes mains et choisir la voie du pardon qui guérit et qui libère. Seigneur, touche mes pensées. Là où il y a la peur, mets la confiance. Là où il y a la confusion, mets la clarté. Là où il y a les mensonges de l'ennemi, mets la vérité de ta parole. Fais de mon esprit un lieu de paix et non de tourment. Seigneur, touche mes émotions. Apprends-moi à ne plus être gouverné par mes blessures, à ne plus réagir à partir de ma douleur, mais à vivre à partir de ton amour. Fais jaillir en moi la joie que rien ni personne ne peut voler, la paix qui résiste aux tempêtes et l'espérance qui dépasse les déceptions.
Père, fais couler ton huile de guérison sur chaque partie de mon cœur. Restaure mon identité brisée. Rappelle-moi que je suis ton enfant, précieux, aimé, choisi, et que mon passé ne définit pas mon avenir. Seigneur, transforme mes cicatrices en témoignages, que ce qui m'a fait souffrir devienne une source de force, que mes faiblesses deviennent une preuve de ta puissance. Que mon histoire, marquée par la douleur, devienne un chant de victoire pour ta gloire. Prière pour recevoir la sagesse divine. Père éternel, Dieu de lumière et de vérité, je viens aujourd'hui à tes pieds avec humilité, car je reconnais que ma propre intelligence est limitée, mes raisonnements fragiles, et mes choix souvent guidés par mes émotions et mes désirs. Seigneur, combien de fois j'ai pris des décisions précipitées, pensant bien faire mais récoltant douleur et regret. Combien de fois je me suis appuyé sur ma logique humaine, oubliant que tes voies sont plus hautes que mes voies et tes pensées au-dessus de mes pensées. C'est pourquoi je t'élève aujourd'hui cette prière. Seigneur, accorde-moi ta sagesse divine. Je t'apporte mes projets, mes rêves, mes responsabilités, et je t'avoue que parfois je me sens dépassé, incapable de discerner ce qui est juste de ce qui est trompeur, ce qui est bon de ce qui semble simplement séduisant. Seigneur, ouvre mes yeux pour voir comme toi tu vois. Ouvre mes oreilles pour entendre ta voix au milieu du tumulte. Ouvre mon esprit pour comprendre la vérité que ton esprit révèle. Père, je t'apporte mes relations. Donne-moi la sagesse de parler quand il faut parler et de me taire quand le silence est plus puissant qu'un discours. Donne-moi la sagesse de choisir les bonnes personnes à fréquenter et de m'éloigner de celles qui m'éloignent de toi. Donne-moi la sagesse d'aimer avec vérité, sans complaisance mais avec grâce et douceur. Seigneur, je t'apporte mon travail, mes études, mes affaires. Donne-moi la sagesse de gérer mes ressources avec fidélité. Donne-moi la sagesse d'être honnête et intègre, même quand la facilité du compromis me tente. Donne-moi la sagesse de prendre des décisions qui honorent ton nom, et non celles qui me paraissent les plus avantageuses aux yeux du monde. Père, je t'apporte aussi mes combats intérieurs. Donne-moi la sagesse de savoir quand lutter et quand lâcher prise. Donne-moi la sagesse de ne pas répondre au mal par le mal, mais de laisser ton esprit guider mes réactions. Donne-moi la sagesse d'attendre ton temps, même quand mon impatience veut courir en avant. Seigneur, je t'apporte mes choix pour l'avenir. Il y a des chemins devant moi qui semblent bons, mais je ne sais pas lequel mène vraiment à la vie. Conduis mes pas, Seigneur. Ne permets pas que je me trompe de direction. Écarte de moi les opportunités qui ne viennent pas de toi, même si elles paraissent brillantes à mes yeux. Ouvre devant moi les bonnes portes et ferme celles qui m'éloigneraient de ton plan parfait. Père, je t'élève aussi ma famille, mes enfants, mes proches. Donne-nous la sagesse d'éduquer, d'aimer, de guider et de protéger. Donne-nous la sagesse d'instaurer la paix et l'unité dans notre maison. Donne-nous la sagesse de mettre toi au centre de tout ce que nous faisons. Seigneur, remplis mon cœur de ton Esprit Saint, car c'est lui qui enseigne, qui éclaire, qui conduit dans toute la vérité. Donne-moi un cœur docile, prêt à écouter, et un esprit humble, prêt à obéir. Que ma vie entière soit marquée par ton discernement, et que mes pas reflètent toujours la lumière de ta sagesse. Éternel, mon Dieu, je viens à toi aujourd'hui, à genoux dans mon cœur, avec tout ce que je suis, tout ce que je porte, tout ce que je ne sais même plus comment exprimer. Je viens dans le silence, dans le tremblement, avec cette prière qui monte de l'âme comme un cri. Viens me visiter, Seigneur, je t'en supplie. Je ne veux pas seulement t'entendre dans les prédications. Je ne veux pas seulement te lire dans les Écritures. Je ne veux pas seulement te connaître de nom. Je veux te vivre, je veux te rencontrer, je veux te sentir. Mon cœur te cherche, Seigneur, dans une détresse que les mots ne savent pas traduire. Les nuits sont longues, les jours parfois vides, et l'attente m'a fatigué, usé, vidé. Mais je sais que tu n'es pas un Dieu lointain. Tu es celui qui s'approche de ceux qui t'appellent d'un cœur sincère. Alors, écoute-moi, Père. Entends mon gémissement intérieur. Viens visiter mes profondeurs, là où même moi je n'ose pas descendre.
Viens mettre ta lumière dans mes coins sombres. Viens poser ta main là où je me suis habitué à souffrir en silence. Viens déposer ton souffle là où je ne sens plus rien. Viens parler là où j'ai perdu le langage de la foi. Seigneur, je t'en supplie, viens dans ma chambre, dans ma solitude. Viens dans mon esprit fatigué, dans mes pensées tourmentées. Viens dans mon histoire, même celle que j'ai tenté d'oublier. Viens dans mon présent, dans mon futur, dans mes déceptions, dans mes doutes. Je ne veux pas t'inviter par obligation religieuse. Je te supplie comme un enfant affamé, comme quelqu'un qui a soif d'un vrai Dieu. Pas d'un concept, pas d'une idée, mais d'une présence vivante et transformatrice. Descends, Seigneur, descends dans mon quotidien. Visite ma maison, mon foyer, ma famille. Entre dans mes habitudes, dans mes décisions, dans mes échecs. Renverse ce qui n'est pas de toi. Redresse ce qui est tordu. Ranime ce qui est en train de mourir. Seigneur, touche-moi comme tu as touché les lépreux. Parle-moi comme tu as parlé à Samuel dans la nuit. Relève-moi comme tu as relevé la fille de Jaïr. Je t'en prie, n'attends plus, viens maintenant. Car sans toi, je me perds, sans toi, je me vide. Sans toi, je ne suis rien. Je ne veux pas vivre une vie chrétienne sans ta gloire. Je ne veux pas marcher sans ta direction. Je ne veux pas avancer dans mes projets si tu n'es pas avec moi. Je ne veux pas me battre sans ta force. Je ne veux pas briller sans ta lumière. Seigneur, viens me visiter avec ta paix. Car en moi, les tempêtes grondent. Viens avec ton feu, car je suis tiède. Viens avec ta vérité, car je me suis perdu dans des compromis. Viens avec ton amour, car mon cœur est sec, blessé, durci. Je t'ouvre tout, même ce que j'ai fermé aux autres, même ce que j'ai caché derrière mes sourires, mes responsabilités, mais ça va. Entre, Seigneur, entre dans ma fatigue, entre dans mon désert, entre dans mon cœur brisé et fais ce que toi seul peux faire, me restaurer, me relever, me transformer, me remplir. Je t'en supplie, Seigneur, ne passe pas à côté de moi, ne me laisse pas dans cet état, ne tarde pas à venir. Je suis là, à genoux dans mon âme, les mains levées dans l'invisible, et j'attends ta visitation comme on attend l'aurore après une nuit de larmes. Prière pour avoir la force dans l'épreuve. Éternel, mon Dieu, toi qui es mon refuge dans la détresse et mon abri dans la tempête, je viens à toi aujourd'hui, le cœur lourd et fatigué par le poids des épreuves. Seigneur, tu sais ce que je traverse, tu sais les larmes que personne ne voit, tu sais les combats intérieurs qui me volent la paix, tu sais la fatigue de mes épaules qui ploient sous les fardeaux. Seigneur, je t'avoue que je n'ai plus de force. Il y a des jours où je n'ai plus envie de me lever. Il y a des nuits où je ne trouve pas le sommeil. Il y a des moments où je me demande « Où es-tu » Mais au milieu de mes questions, je m'accroche à une seule certitude. Tu es fidèle et tu ne m'abandonnes jamais. Père, donne-moi la force que je n'ai plus. Donne-moi le courage de tenir quand tout en moi crie d'abandonner. Donne-moi l'endurance pour traverser cette vallée sans perdre la foi. Seigneur, renouvelle mes forces comme celles de l'aigle. Fais-moi courir sans me lasser, marcher sans me fatiguer. Fais-moi tenir debout quand mes jambes fléchissent. Seigneur, je ne comprends pas toujours pourquoi l'épreuve dure si longtemps. Mais je veux croire que tu travailles en moi quelque chose de plus grand. Alors fortifie mon cœur. Fais de ma faiblesse un témoignage de ta puissance. Fais de mes larmes une semence de joie future. Fais de ma douleur une source de compassion pour les autres. Père, aide-moi à ne pas céder à la peur. Aide-moi à ne pas écouter les voix qui disent que c'est fini. Aide-moi à garder mes yeux fixés sur toi, comme Pierre qui marchait sur les eaux malgré la tempête. Seigneur, aide-moi à ne pas sombrer. Tends ta main et relève-moi quand je faiblis. Seigneur, je t'apporte aussi mes pensées. Quand l'ennemi me dit que je suis seul, rappelle-moi que tu es avec moi. Quand il me dit que je n'y arriverai pas, rappelle-moi que tout est possible avec toi. Quand il me dit que je vais échouer, rappelle-moi que tu es le Dieu des victoires. Seigneur, garde mon esprit dans la paix et mes lèvres dans la louange, même au cœur de l'épreuve. Seigneur, je t'apporte mes proches aussi. Ceux qui ne comprennent pas toujours ce que je vis, mais qui souffrent en me voyant souffrir. Protège-les de l'inquiétude.
et fais d'eux un soutien pour moi dans cette saison difficile. Père, je sais que tu n'es pas sourd à mes prières. Je sais que tu n'es pas insensible à mes larmes. Je sais que, même si je ne le vois pas, tu es en train de préparer une sortie, un chemin, une délivrance. Alors aide-moi à rester ferme jusqu'au bout, à garder la foi et à avancer un pas après l'autre, sous ton regard bienveillant. Prière pour la paix intérieure et le calme spirituel. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es appelé le Prince de la paix, je viens devant toi avec un cœur troublé, un esprit agité et une âme fatiguée. Tu connais mes pensées qui ne cessent de tourbillonner. Tu connais mes nuits sans repos. Tu connais mes inquiétudes cachées que personne d'autre ne voit. Père, je t'avoue que parfois je me laisse envahir par la peur, par les angoisses du lendemain, par la pression de ce monde qui me pousse à courir sans jamais m'arrêter. Mais aujourd'hui, je m'arrête devant toi. Je m'incline à tes pieds pour t'offrir ce tumulte intérieur et je t'implore, Seigneur, donne-moi ta paix. Seigneur, je choisis de déposer mes fardeaux entre tes mains. Je ne veux plus porter seul ce qui m'écrase. Je ne veux plus essayer de tout contrôler, mais je veux me reposer dans ta fidélité. Seigneur, calme les tempêtes de mon cœur. Dis seulement une parole et que tout en moi s'apaise. Comme tu as apaisé la mer agitée, viens apaiser mes pensées et mon âme. Père, je t'apporte mes blessures intérieures, ces douleurs enfouies qui continuent de me voler la paix, ces paroles blessantes qui résonnent encore en moi, ces souvenirs douloureux qui me hantent parfois. Viens poser ton baume de guérison sur chaque plaie, viens remplacer mes cicatrices par ton réconfort. Viens inonder mon cœur de ton amour qui chasse toute crainte. Seigneur, je t'apporte aussi mes luttes invisibles, les inquiétudes qui me rongent, les décisions que je redoute, les incertitudes qui m'angoissent. Fais briller ta lumière dans mes ténèbres intérieures. Donne-moi le discernement pour ne pas me laisser envahir par la confusion. Fais couler ton silence dans mes pensées agitées. Père, je choisis aujourd'hui de relâcher mes peurs. Je choisis de remettre entre tes mains mes projets, mes émotions, mes relations. Je choisis de marcher dans ton calme, même si autour de moi tout semble instable. Seigneur, garde mon esprit dans la paix, car mon regard est tourné vers toi. Seigneur, je t'invite à remplir ma maison, mon entourage et ma vie de ton atmosphère de paix. Que mes paroles ne soient plus empreintes d'irritation, mais de douceur. Que mes gestes soient porteurs de sérénité et non de tension. Que ma présence diffuse ton calme divin autour de moi. Père, je sais que la paix que tu donnes ne ressemble pas à celle du monde. Elle n'est pas fragile, elle n'est pas temporaire. Elle est solide, profonde, inébranlable. Et c'est cette paix que je désire plus que tout. Alors Seigneur, viens déposer sur moi cette paix qui garde le cœur et l'esprit. Viens m'apprendre à me taire devant toi, à respirer dans ton silence et à me reposer dans ton amour. Prière pour la prospérité et l'abondance divine. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Dieu qui pourvoit à tous nos besoins selon ses richesses en gloire, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur rempli de gratitude, mais aussi avec un profond désir de voir tes promesses d'abondance s'accomplir dans ma vie. Seigneur, je t'élève mes mains vides, car je reconnais que sans toi, je n'ai rien. Tout ce que je possède vient de toi. Tout ce que je suis est un fruit de ta grâce, mais je crois aussi que tu es un Dieu qui bénit, un Dieu qui ouvre les cieux pour déverser ses trésors sur ses enfants, un Dieu qui désire voir ses fils et ses filles marcher dans la prospérité. Père, je t'apporte mes projets, mes rêves, mon travail, mes finances. Tu vois les moments où j'ai travaillé sans rien récolter. Tu vois mes efforts qui semblent vains. Tu vois mes mains fatiguées et mon cœur découragé. Seigneur, viens souffler ton vent de faveur sur mes activités. Viens bénir l'œuvre de mes mains. Viens multiplier mes petites ressources et en faire une abondance pour ta gloire. Seigneur, je ne cherche pas une prospérité égoïste, mais une prospérité qui reflète ton royaume. Je veux être béni pour bénir. Je veux être une source pour les autres,
Je veux être un canal de ton abondance, afin que ma vie témoigne de ta générosité. Seigneur, ferme les portes de la pauvreté et de la disette dans ma vie. Ferme les accès que l'ennemi utilise pour voler mes ressources. Brise les chaînes de la dette, de la frustration et du manque, et ouvre devant moi des portes d'opportunités alignées avec ta volonté. Envoie les bonnes personnes, les bonnes connexions, les bons soutiens. Seigneur, place ma vie dans le flux de ta faveur divine. Père, je t'apporte aussi mes pensées. Libère-moi d'un esprit de peur et de limitation. Remplis-moi d'un esprit d'excellence et de créativité. Donne-moi des idées nouvelles, des stratégies, des visions inspirées. Apprends-moi à être fidèle dans les petites choses, afin que tu puisses m'en confier de plus grandes. Seigneur, je sais que ta prospérité ne se limite pas à l'argent. Je t'élève donc aussi ma santé, mes relations, ma famille, ma paix intérieure. Que l'abondance règne dans tous les domaines de ma vie, que ma maison soit remplie de joie, que mes relations soient pleines d'amour, que mes enfants grandissent sous ta bénédiction, que mon âme elle-même prospère autant que mes finances. Seigneur, je crois que tu es capable de transformer le désert en source et le manque en surabondance. Tu es le Dieu qui a multiplié les pains et les poissons. Tu es le Dieu qui a rempli les filets de pierre jusqu'à les faire craquer. Tu es le Dieu qui a changé l'eau en vin abondant. Et je crois que tu peux encore faire éclater ton abondance dans ma vie. Prière pour fortifier ma foi et ma persévérance. Seigneur Tout-Puissant, Dieu fidèle et vrai, toi qui ne changes pas, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur parfois vacillant, un esprit parfois fatigué et une foi qui, je l'avoue, est parfois fragile devant l'épreuve. Seigneur, combien de fois j'ai douté, combien de fois j'ai regardé aux circonstances au lieu de garder mes yeux fixés sur toi. Combien de fois j'ai eu envie de tout abandonner, pensant que mes prières ne franchissaient même pas le plafond de ma chambre. Mais malgré mes faiblesses, je suis encore là, parce que ton amour m'a toujours relevé. Père, augmente ma foi. Mets en moi une assurance plus forte que mes doutes, une confiance plus solide que mes peurs. Donne-moi une foi qui ne chancelle pas devant les tempêtes, une foi qui ne recule pas devant les montagnes, une foi qui s'accroche à tes promesses, même dans le silence. Seigneur, je veux une foi comme celle d'Abraham, qui a cru contre toute espérance. Une foi comme celle de Moïse, qui a traversé la mer Rouge les yeux fixés sur ta puissance. Une foi comme celle de Daniel, qui est resté ferme dans la fosse aux lions. Une foi comme celle de Jésus, qui malgré la croix a persévéré jusqu'au bout parce qu'il voyait la gloire à venir. Seigneur, fortifie ma persévérance. Quand l'attente est longue, aide-moi à rester patient. Quand la réponse semble tarder, aide-moi à rester fidèle dans la prière. Quand l'épreuve est lourde, donne-moi la force de continuer à marcher. Seigneur, ne permets pas que je me décourage, mais fais de moi un combattant de la foi, qui avance pas après pas, jour après jour, sans se détourner du chemin que tu as tracé. Père, je t'apporte mes combats intérieurs, la lassitude, le découragement, la peur de l'avenir, le doute de mes propres capacités. Viens les remplacer par ton feu, par ton courage, par ton espérance. Fais battre en moi un cœur déterminé qui choisit de persévérer même quand tout semble perdu. Seigneur, enseigne-moi à me souvenir de tes bienfaits passés. Quand je doute, rappelle-moi ce que tu as déjà fait pour moi. Quand je faiblis, rappelle-moi les victoires déjà remportées. Quand je pleure, rappelle-moi que tu as déjà essuyé mes larmes autrefois. Et donne-moi la certitude que si tu l'as fait hier, tu le feras encore aujourd'hui et demain. Seigneur, je veux marcher par la foi et non par la vue. Je veux croire à tes promesses, même si mes yeux ne voient encore rien. Je veux persévérer dans le combat, car je sais que la couronne de victoire est pour ceux qui tiennent jusqu'au bout. Père, donne-moi une foi inébranlable, qui s'élève au-dessus des épreuves, qui proclame tes promesses au milieu des tempêtes, et qui persévère jusqu'à ce que ton plan parfait s'accomplisse dans ma vie. Prière pour la paix intérieure et le calme spirituel. Seigneur Tout-Puissant,
Toi qui es appelé le prince de la paix, je viens devant toi avec un cœur troublé, un esprit agité et une âme fatiguée. Tu connais mes pensées qui ne cessent de tourbillonner. Tu connais mes nuits sans repos. Tu connais mes inquiétudes cachées que personne d'autre ne voit. Père, je t'avoue que parfois je me laisse envahir par la peur, par les angoisses du lendemain, par la pression de ce monde qui me pousse à courir sans jamais m'arrêter. Mais aujourd'hui, je m'arrête devant toi. Je m'incline à tes pieds pour t'offrir ce tumulte intérieur et je t'implore, Seigneur, donne-moi ta paix. Seigneur, je choisis de déposer mes fardeaux entre tes mains. Je ne veux plus porter seul ce qui m'écrase. Je ne veux plus essayer de tout contrôler, mais je veux me reposer dans ta fidélité. Seigneur, calme les tempêtes de mon cœur. Dis seulement une parole et que tout en moi s'apaise. Comme tu as apaisé la mer agitée, viens apaiser mes pensées et mon âme. Père, je t'apporte mes blessures intérieures, ces douleurs enfouies qui continuent de me voler la paix, ces paroles blessantes qui résonnent encore en moi, ces souvenirs douloureux qui me hantent parfois. Viens poser ton baume de guérison sur chaque plaie, viens remplacer mes cicatrices par ton réconfort. Viens inonder mon cœur de ton amour qui chasse toute crainte. Seigneur, je t'apporte aussi mes luttes invisibles, les inquiétudes qui me rongent, les décisions que je redoute, les incertitudes qui m'angoissent. Fais briller ta lumière dans mes ténèbres intérieures. Donne-moi le discernement pour ne pas me laisser envahir par la confusion. Fais couler ton silence dans mes pensées agitées. Père, je choisis aujourd'hui de relâcher mes peurs. Je choisis de remettre entre tes mains mes projets, mes émotions, mes relations. Je choisis de marcher dans ton calme, même si autour de moi tout semble instable. Seigneur, garde mon esprit dans la paix, car mon regard est tourné vers toi. Seigneur, je t'invite à remplir ma maison, mon entourage et ma vie de ton atmosphère de paix. Que mes paroles ne soient plus empreintes d'irritation, mais de douceur. Que mes gestes soient porteurs de sérénité et non de tension. Que ma présence diffuse ton calme divin autour de moi. Père, je sais que la paix que tu donnes ne ressemble pas à celle du monde. Elle n'est pas fragile, elle n'est pas temporaire. Elle est solide, profonde, inébranlable. Et c'est cette paix que je désire plus que tout. Alors Seigneur, viens déposer sur moi cette paix qui garde le cœur et l'esprit. Viens m'apprendre à me taire devant toi, à respirer dans ton silence et à me reposer dans ton amour. Seigneur mon Dieu, toi qui m'as façonné dans le secret, toi qui connais chaque battement de mon cœur, chaque cellule de mon corps, je viens à toi aujourd'hui, dans l'humilité et dans la confiance, cherchant non seulement la guérison, mais la paix intérieure, la force et la restauration complète. Père, tu es le Dieu de la vie. Tu es le souffle qui m'anime, la lumière qui éclaire mes ténèbres. Et en toi, je trouve un refuge quand mon corps est fatigué, quand mes pensées sont troublées, quand mes émotions sont éparpillées comme les feuilles au vent. Seigneur, je te confie mon corps, ce temple fragile, souvent éprouvé par la douleur, par le stress, par l'épuisement, par les blessures visibles et invisibles. Je te le remets avec foi, car je sais que tu es le Dieu qui guérit, celui qui dit une parole, et la maladie s'enfuit, celui qui pose sa main, et le miracle commence à fleurir. Éternel, viens me visiter dans les moindres recoins de mon être. Viens toucher mes organes fatigués, mes muscles tendus, mes nerfs oppressés, mes os endoloris, mais aussi mes souvenirs brisés, mon cœur alourdi, mon esprit tourmenté. Car la vraie santé vient de toi, elle est complète, elle est profonde, elle est durable. Seigneur, là où le médecin dit « impossible », toi, tu dis « je peux ». Là où la science s'arrête, ton amour commence à opérer. Là où l'homme déclare un verdict, toi, tu proclames une nouvelle saison. Alors je m'abandonne à ton action divine, je m'ouvre à ton souffle vivifiant, je choisis de croire que mon bien-être est précieux à tes yeux. Je te remets mes angoisses, Seigneur. Je te remets mes nuits sans sommeil, mes douleurs chroniques, mes silences douloureux. Je te remets cette fatigue que je n'arrive pas à expliquer, ces pleurs que je retiens pour ne pas inquiéter les autres.
Je te remets cette solitude que même les proches ne perçoivent pas, ce cri silencieux que toi seul entends. Toi qui as guéri les aveugles, redonné vie aux morts, toi qui as restauré les corps et les âmes dans l'Évangile, viens, Seigneur Jésus, touche-moi. Touche mon esprit afin qu'il trouve la paix. Touche mon âme afin qu'elle soit libérée de toute oppression. Touche mon corps afin qu'il retrouve sa vigueur et sa pleine santé. Mon Dieu, je te demande aussi ce que les médecins ne peuvent prescrire. Le calme dans mes pensées, la joie dans mon cœur, la légèreté dans mes journées. Je te demande l'énergie renouvelée, la capacité de respirer profondément et d'aimer la vie à nouveau, même dans les petites choses, même dans les lenteurs de la guérison. Je te prie aussi pour ceux et celles que j'aime, pour ceux qui sont alités, hospitalisés, isolés, affaiblis. Viens, Seigneur, comme un baume de tendresse sur leur douleur. Entoure-les de ta paix, de ton amour, de ta chaleur. Et s'il faut un miracle, qu'il surgisse pour leur vie comme un chant d'espérance. Et s'il faut de la patience, accorde-leur le courage d'attendre en toi. Seigneur, je veux aussi apprendre à prendre soin de moi, à écouter les signaux de mon corps, à respecter le rythme que tu m'as donné. Je refuse désormais de me négliger, de me condamner, de me fatiguer pour plaire au monde. Je choisis de m'aimer comme tu m'aimes. Je choisis de vivre en harmonie avec ton souffle. Et si tu le permets, Seigneur, restaure en moi la vitalité, la clarté d'esprit, l'enthousiasme, la force d'avancer, la liberté de courir, de rire, de danser à nouveau. Fais de mon quotidien un lieu de bien-être et de paix, un témoignage vivant de ta bonté et de ta puissance de guérison. Prière pour la guérison intérieure. Seigneur Tout-Puissant, toi qui sondes les cœurs et connais les blessures les plus profondes de nos âmes, je viens devant toi aujourd'hui, les mains ouvertes, le cœur brisé, mais rempli d'espérance. Père, tu vois les douleurs cachées derrière mes sourires, tu entends les soupirs silencieux de mes nuits, tu sais les souvenirs qui me hantent et les cicatrices que personne ne voit. Seigneur, combien de fois j'ai porté ces fardeaux seul, croyant que le temps suffirait à apaiser ma douleur. Mais le temps n'a pas guéri, il a seulement enfoui plus profondément. Aujourd'hui, je t'invite, toi le médecin des âmes, à entrer dans ces zones de mon cœur que j'ai protégées, dans ces blessures que je n'ai jamais osé montrer, dans ces failles que je n'ai jamais avouées. Seigneur, viens panser mes plaies, viens me libérer des traumatismes du passé, viens me relever des paroles qui m'ont détruit, des trahisons qui m'ont vidé, des abandons qui ont laissé en moi un vide si grand. Viens combler ce vide par ton amour inconditionnel. Père, je te remets toutes les chaînes invisibles qui m'emprisonnent encore, la honte, la culpabilité, l'amertume, les regrets. Je te les dépose une à tes pieds. Je ne veux plus être esclave de ce qui a été. Je veux marcher libre, guéri, restauré. Seigneur, apprends-moi à pardonner. Je t'avoue que c'est difficile, parfois même impossible avec mes propres forces. Mais toi, Seigneur, tu peux me donner la capacité de libérer le pardon. Je ne veux plus porter en moi le poids de la rancune. Je veux lâcher prise, remettre justice entre tes mains et choisir la voie du pardon qui guérit et qui libère. Seigneur, touche mes pensées. Là où il y a la peur, mets la confiance. Là où il y a la confusion, mets la clarté. Là où il y a les mensonges de l'ennemi, mets la vérité de ta parole. Fais de mon esprit un lieu de paix et non de tourment. Seigneur, touche mes émotions. Apprends-moi à ne plus être gouverné par mes blessures, à ne plus réagir à partir de ma douleur, mais à vivre à partir de ton amour. Fais jaillir en moi la joie que rien ni personne ne peut voler, la paix qui résiste aux tempêtes et l'espérance qui dépasse les déceptions. Père, fais couler ton huile de guérison sur chaque partie de mon cœur. Restaure mon identité brisée. Rappelle-moi que je suis ton enfant, précieux, aimé, choisi, et que mon passé ne définit pas mon avenir. Seigneur, transforme mes cicatrices en témoignages, que ce qui m'a fait souffrir devienne une source de force, que mes faiblesses deviennent une preuve de ta puissance. Que mon histoire, marquée par la douleur, devienne un chant de victoire pour ta gloire. Prière pour avoir la force dans l'épreuve.
Éternel, mon Dieu, toi qui es mon refuge dans la détresse et mon abri dans la tempête, je viens à toi aujourd'hui, le cœur lourd et fatigué par le poids des épreuves. Seigneur, tu sais ce que je traverse. Tu sais les larmes que personne ne voit. Tu sais les combats intérieurs qui me volent la paix. Tu sais la fatigue de mes épaules qui ploient sous les fardeaux. Seigneur, je t'avoue que je n'ai plus de force. Il y a des jours où je n'ai plus envie de me lever. Il y a des nuits où je ne trouve pas le sommeil. Il y a des moments où je me demande « Où es-tu » Mais au milieu de mes questions, je m'accroche à une seule certitude. Tu es fidèle et tu ne m'abandonnes jamais. Père, donne-moi la force que je n'ai plus. Donne-moi le courage de tenir quand tout en moi crie d'abandonner. Donne-moi l'endurance pour traverser cette vallée sans perdre la foi. Seigneur, renouvelle mes forces comme celles de l'aigle. Fais-moi courir sans me lasser, marcher sans me fatiguer. Fais-moi tenir debout quand mes jambes fléchissent. Seigneur, je ne comprends pas toujours pourquoi l'épreuve dure si longtemps. Mais je veux croire que tu travailles en moi quelque chose de plus grand. Alors fortifie mon cœur, fais de ma faiblesse un témoignage de ta puissance, fais de mes larmes une semence de joie future, fais de ma douleur une source de compassion pour les autres. Père, aide-moi à ne pas céder à la peur, aide-moi à ne pas écouter les voix qui disent que c'est fini, aide-moi à garder mes yeux fixés sur toi, comme Pierre qui marchait sur les eaux malgré la tempête. Seigneur, aide-moi à ne pas sombrer. Tends ta main et relève-moi quand je faiblis. Seigneur, je t'apporte aussi mes pensées. Quand l'ennemi me dit que je suis seul, rappelle-moi que tu es avec moi. Quand il me dit que je n'y arriverai pas, rappelle-moi que tout est possible avec toi. Quand il me dit que je vais échouer, rappelle-moi que tu es le Dieu des victoires. Seigneur, garde mon esprit dans la paix et mes lèvres dans la louange, même au cœur de l'épreuve. Seigneur, je t'apporte mes proches aussi. Ceux qui ne comprennent pas toujours ce que je vis, mais qui souffrent en me voyant souffrir. Protège-les de l'inquiétude et fais d'eux un soutien pour moi dans cette saison difficile. Père, je sais que tu n'es pas sourd à mes prières. Je sais que tu n'es pas insensible à mes larmes. Je sais que, même si je ne le vois pas, tu es en train de préparer une sortie, un chemin, une délivrance. Alors aide-moi à rester ferme jusqu'au bout, à garder la foi et à avancer un pas après l'autre, sous ton regard bienveillant. Prière pour le succès et la grandeur dans nos vies. Seigneur mon Dieu, toi qui règnes sur le ciel et la terre, toi qui es le commencement et la fin, je viens à toi aujourd'hui avec un désir profond dans mon cœur, voir ta grandeur se manifester dans ma vie. Je ne te cherche pas par ambition charnelle, je ne viens pas pour exalter mon nom. Mais je viens parce que je sais que tu prends plaisir à élever ceux qui s'humilient devant toi, à faire briller ceux qui marchent dans l'obéissance, à couronner de succès ceux qui te placent en premier dans leurs projets. Seigneur, je suis fatigué de vivre en dessous de ce que tu as prévu pour moi. Fatigué, de stagner, de tourner en rond, de rêver sans jamais voir l'accomplissement. Mais aujourd'hui, je m'élève dans la foi. Je m'élève pour déclarer que ma vie a été créée pour refléter ta grandeur et que le succès selon ton cœur est une bénédiction, pas un piège. Je te remets mes rêves, mes aspirations, mes idées, même celles que j'ai mises de côté parce que j'avais peur d'échouer. Je te confie mes projets, mes plans, mes intentions, et je te demande de souffler dessus par ton esprit. Seigneur, viens prendre la première place dans mon agenda, dans mes décisions, dans mes choix professionnels, dans ma manière de gérer mon temps, mon énergie, mes ressources. Fais-moi marcher avec sagesse, avec précision, avec excellence. Je te demande la faveur surnaturelle, celle qui ouvre les portes que personne ne peut fermer, celle qui m'élève dans les lieux où je ne suis même pas censé être reconnu. Je te demande d'être ma stratégie, mon intelligence, mon réseau, mon avance. Ô Père, je sais que sans toi, mes efforts sont vains. Je peux me battre, courir, investir, apprendre, travailler sans relâche. Mais s'il manque ton souffle, rien ne tiendra. Alors je te le dis aujourd'hui avec des larmes dans l'âme.
Réussir sans toi ne m'intéresse pas. Je ne veux pas d'un succès qui me vide. Je ne veux pas d'une grandeur qui m'éloigne de toi. Je veux ta version de la grandeur. Celle qui construit, qui inspire, qui transforme, celle qui fait du bien aux autres, celle qui te rend gloire. Seigneur, apprends-moi à penser grand. Enlève de mon esprit les limitations héritées de mes blessures, de mon éducation ou de mes échecs passés. Donne-moi une mentalité de roi, de reine, un esprit renouvelé. Fais-moi sortir de la peur du rejet, du regard des autres, du manque de confiance. Élargis ma vision, Seigneur, élargis mon territoire, élargis ma capacité à rêver, à croire, à espérer. Donne-moi des idées qui bousculent les normes. Donne-moi des stratégies que personne ne m'a apprises. Donne-moi des ressources inattendues. Envoie des personnes clés sur ma route, des mentors, des collaborateurs, des partenaires divinement connectés. Seigneur, bénis l'œuvre de mes mains, que mes efforts produisent du fruit, que mes initiatives portent du sens, que mes projets soient solides, durables et alignés à ton plan. Fais de moi un témoignage vivant de ta fidélité, qu'on regarde ma vie et qu'on voit ce que ta grâce peut faire. Qu'on entende mon histoire et qu'on dise « Ce n'est pas possible que cela vienne d'un simple humain. Dieu était avec lui. » Utilise-moi, Seigneur, comme un canal de grandeur, pas seulement pour moi, mais pour bénir ma génération. Fais de moi un bâtisseur, un influenceur, ceux de ton royaume. Donne-moi les moyens de faire le bien. Donne-moi l'autorité de redonner espoir à ceux qui n'y croient plus. Donne-moi le cœur de rester humble au sommet. Prière pour recevoir la sagesse divine. Père éternel, Dieu de lumière et de vérité, je viens aujourd'hui à tes pieds avec humilité, car je reconnais que ma propre intelligence est limitée, mes raisonnements fragiles, et mes choix souvent guidés par mes émotions et mes désirs. Seigneur, combien de fois j'ai pris des décisions précipitées, pensant bien faire mais récoltant douleur et regret. Combien de fois je me suis appuyé sur ma logique humaine, oubliant que tes voies sont plus hautes que mes voies, et tes pensées au-dessus de mes pensées. C'est pourquoi je t'élève aujourd'hui cette prière. Seigneur, accorde-moi ta sagesse divine. Je t'apporte mes projets, mes rêves, mes responsabilités, et je t'avoue que parfois je me sens dépassé, incapable de discerner ce qui est juste de ce qui est trompeur, ce qui est bon de ce qui semble simplement séduisant. Seigneur, ouvre mes yeux pour voir comme toi tu vois. Ouvre mes oreilles pour entendre ta voix au milieu du tumulte. Ouvre mon esprit pour comprendre la vérité que ton esprit révèle. Père, je t'apporte mes relations. Donne-moi la sagesse de parler quand il faut parler et de me taire quand le silence est plus puissant qu'un discours. Donne-moi la sagesse de choisir les bonnes personnes à fréquenter et de m'éloigner de celles qui m'éloignent de toi. Donne-moi la sagesse d'aimer avec vérité, sans complaisance mais avec grâce et douceur. Seigneur, je t'apporte mon travail, mes études, mes affaires. Donne-moi la sagesse de gérer mes ressources avec fidélité. Donne-moi la sagesse d'être honnête et intègre, même quand la facilité du compromis me tente. Donne-moi la sagesse de prendre des décisions qui honorent ton nom, et non celles qui me paraissent les plus avantageuses aux yeux du monde. Père, je t'apporte aussi mes combats intérieurs. Donne-moi la sagesse de savoir quand lutter et quand lâcher prise. Donne-moi la sagesse de ne pas répondre au mal par le mal, mais de laisser ton esprit guider mes réactions. Donne-moi la sagesse d'attendre ton temps, même quand mon impatience veut courir en avant. Seigneur, je t'apporte mes choix pour l'avenir. Il y a des chemins devant moi qui semblent bons, mais je ne sais pas lequel mène vraiment à la vie. Conduis mes pas, Seigneur. Ne permets pas que je me trompe de direction. Écarte de moi les opportunités qui ne viennent pas de toi, même si elles paraissent brillantes à mes yeux. Ouvre devant moi les bonnes portes et ferme celles qui m'éloigneraient de ton plan parfait. Père, je t'élève aussi ma famille, mes enfants, mes proches. Donne-nous la sagesse d'éduquer, d'aimer, de guider et de protéger. Donne-nous la sagesse d'instaurer la paix et l'unité dans notre maison. Donne-nous la sagesse de mettre toi au centre de tout ce que nous faisons. Seigneur, remplis mon cœur de ton Esprit Saint, car c'est lui qui enseigne,
qui éclaire, qui conduit dans toute la vérité. Donne-moi un cœur docile, prêt à écouter, et un esprit humble, prêt à obéir. Que ma vie entière soit marquée par ton discernement, et que mes pas reflètent toujours la lumière de ta sagesse. Prière pour la protection divine sur ma vie et ma famille. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es le gardien fidèle, l'abri sûr et le bouclier de ceux qui t'aiment, je viens aujourd'hui devant ton trône de grâce, non seulement pour moi, mais aussi pour ma famille que tu m'as donnée comme un trésor précieux. Père, tu sais combien les dangers de ce monde sont nombreux, combien les pièges de l'ennemi sont subtils, combien les menaces visibles et invisibles entourent nos vies. Mais je crois de tout mon cœur que tu es plus grand que tout danger, plus puissant que toute attaque, et plus fort que tout ennemi qui se lève contre nous. Seigneur, je t'élève ma maison, mes enfants, mon époux, mon épouse, mes proches. Mets autour de nous un mur de feu qui nous protège jour et nuit. Que chaque porte de notre maison soit scellée par ton sang précieux. Que chaque chambre soit remplie de la présence de ton esprit. Que les anges de l'Éternel campent tout autour de nous pour nous garder. Seigneur, protège-nous des accidents, des maladies soudaines, des attaques spirituelles. Protège-nous sur les routes, au travail, à l'école, dans nos déplacements. Protège-nous des mauvaises fréquentations, des influences destructrices, des esprits de confusion. Protège nos cœurs de la peur, protège nos pensées du doute, protège nos paroles des pièges de l'ennemi. Père, je sais que l'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer, mais je proclame que nous sommes cachés sous tes ailes. Aucun malheur ne nous atteindra, aucune flèche en plein jour ne nous touchera, aucune œuvre de sorcellerie, aucun complot, aucun piège ne prospérera contre nous. Seigneur, je t'apporte mes enfants. Dans un monde rempli de distractions et de tentations, garde leur innocence, protège leur cœur, mets dans leur esprit la lumière de ta parole et fais-les marcher dans tes voies. Seigneur, garde leur avenir, préserve leurs pas et mets ton sceau de protection sur chacun d'eux. Père, je t'apporte mon couple et mes relations familiales. Protège-nous des divisions, des disputes, des rancunes. Protège-nous des attaques spirituelles qui veulent briser l'unité. Fais de notre maison une forteresse où l'amour règne et où ton nom est glorifié. Seigneur, je t'apporte aussi nos finances, nos projets, nos rêves. Protège-les du vol, du gaspillage, des mauvaises décisions. Protège le travail de nos mains et fais prospérer nos efforts selon ton plan parfait. Seigneur, sois notre refuge et notre citadelle. Quand nous dormons, veille sur nous. Quand nous sortons, marche devant nous. Quand nous sommes faibles, sois notre force. Quand nous avons peur, sois notre assurance. Quand nous sommes attaqués, sois notre défense. Seigneur, je proclame que ma famille et moi sommes à toi. Nous t'appartenons corps, âme et esprit. Et parce que nous t'appartenons, nous sommes intouchables pour l'ennemi. Car aucune arme forgée contre nous ne réussira, et tout esprit qui se lève contre nous sera confondu. Éternel, mon Dieu, je viens à toi aujourd'hui, à genoux dans mon cœur, avec tout ce que je suis, tout ce que je porte, tout ce que je ne sais même plus comment exprimer. Je viens dans le silence, dans le tremblement, avec cette prière qui monte de l'âme comme un cri. Viens me visiter, Seigneur, je t'en supplie. Je ne veux pas seulement t'entendre dans les prédications. Je ne veux pas seulement te lire dans les Écritures. Je ne veux pas seulement te connaître de nom. Je veux te vivre, je veux te rencontrer, je veux te sentir. Mon cœur te cherche, Seigneur, dans une détresse que les mots ne savent pas traduire. Les nuits sont longues, les jours parfois vides, et l'attente m'a fatigué, usé, vidé. Mais je sais que tu n'es pas un Dieu lointain. Tu es celui qui s'approche de ceux qui t'appellent d'un cœur sincère. Alors, écoute-moi, Père. Entends mon gémissement intérieur. Viens visiter mes profondeurs, là où même moi je n'ose pas descendre. Viens mettre ta lumière dans mes coins sombres. Viens poser ta main là où je me suis habitué à souffrir en silence. Viens déposer ton souffle là où je ne sens plus rien. Viens parler là où j'ai perdu le langage de la foi. Seigneur, je t'en supplie, viens dans ma chambre, dans ma solitude. Viens dans mon esprit fatigué, dans mes pensées tourmentées.
Viens dans mon histoire, même celle que j'ai tenté d'oublier. Viens dans mon présent, dans mon futur, dans mes déceptions, dans mes doutes. Je ne veux pas t'inviter par obligation religieuse. Je te supplie comme un enfant affamé, comme quelqu'un qui a soif d'un vrai Dieu. Pas d'un concept, pas d'une idée, mais d'une présence vivante et transformatrice. Descends, Seigneur, descends dans mon quotidien. Visite ma maison, mon foyer, ma famille. Entre dans mes habitudes, dans mes décisions, dans mes échecs. Renverse ce qui n'est pas de toi. Redresse ce qui est tordu. Ranime ce qui est en train de mourir. Seigneur, touche-moi comme tu as touché les lépreux. Parle-moi comme tu as parlé à Samuel dans la nuit. Relève-moi comme tu as relevé la fille de Jaïr. Je t'en prie, n'attends plus, viens maintenant. Car sans toi, je me perds, sans toi, je me vide. Sans toi, je ne suis rien. Je ne veux pas vivre une vie chrétienne sans ta gloire. Je ne veux pas marcher sans ta direction. Je ne veux pas avancer dans mes projets si tu n'es pas avec moi. Je ne veux pas me battre sans ta force. Je ne veux pas briller sans ta lumière. Seigneur, viens me visiter avec ta paix. Car en moi, les tempêtes grondent. Viens avec ton feu, car je suis tiède. Viens avec ta vérité, car je me suis perdu dans des compromis. Viens avec ton amour, car mon cœur est sec, blessé, durci. Je t'ouvre tout, même ce que j'ai fermé aux autres, même ce que j'ai caché derrière mes sourires, mes responsabilités, mais ça va. Entre, Seigneur, entre dans ma fatigue, entre dans mon désert, entre dans mon cœur brisé et fais ce que toi seul peux faire, me restaurer, me relever, me transformer, me remplir. Je t'en supplie, Seigneur, ne passe pas à côté de moi, ne me laisse pas dans cet état, ne tarde pas à venir. Je suis là, à genoux dans mon âme, les mains levées dans l'invisible, et j'attends ta visitation comme on attend l'aurore après une nuit de larmes. Prière pour la délivrance des chaînes spirituelles. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de force, Dieu de victoire, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur humble et assoiffé de liberté. Tu sais combien de fois j'ai crié dans le silence de ma chambre, combien de fois j'ai voulu avancer, mais je me suis retrouvé retenu, enchaîné par des forces invisibles, lié par des habitudes, des blessures, des oppressions qui me dépassent. Seigneur, tes yeux voient les chaînes que les autres ne voient pas, les chaînes de la peur qui paralysent mes décisions, les chaînes du rejet qui m'empêchent de croire en mon identité en toi, les chaînes du péché répétitif qui me font tomber encore et encore, les chaînes des mauvaises pensées qui assombrissent mon esprit, les chaînes des paroles destructrices prononcées sur ma vie, les chaînes de l'amertume, de la colère, de la culpabilité et du découragement. Père, je t'avoue que j'en suis fatigué. Je n'ai plus la force de lutter avec mes propres armes, mais je crois que Jésus-Christ a porté mes chaînes à la croix. Je crois que son sang précieux a déjà payé ma liberté. Je crois que l'ennemi n'a plus aucun droit sur ma vie, car je suis enfant de Dieu, racheté, pardonné, délivré. Seigneur, viens avec ta puissance, briser ce que je ne peux pas briser. Viens couper les liens occultes qui m'emprisonnent. Viens détruire les malédictions héritées ou prononcées sur ma vie. Viens renverser les forteresses invisibles qui s'élèvent contre ma destinée. Je déclare, Seigneur, que là où il y a eu esclavage, il y aura désormais liberté. Là où il y avait ténèbres, ta lumière brillera. Père, je t'apporte aussi mes habitudes, mes dépendances, tout ce que je n'arrive pas à abandonner malgré mes efforts. Libère-moi de ces prisons intérieures. Donne-moi la force de dire non là où je tombais toujours. Donne-moi le courage de marcher dans la sanctification. Donne-moi un cœur nouveau, rempli de ton esprit, qui choisit la vie, la vérité et la sainteté. Seigneur, je réclame ta délivrance non seulement pour moi, mais aussi pour ma famille. Brise les chaînes générationnelles, les schémas de souffrance qui se répètent de génération en génération. Que tout héritage spirituel négatif soit détruit par la puissance de ton sang. Que ma lignée connaisse désormais la liberté, la bénédiction et la victoire en Jésus-Christ. Seigneur, je lève mes mains comme un signe d'abandon et de foi. Je proclame que mes chaînes tombent maintenant.
Je proclame que l'ennemi est vaincu. Je proclame que ma vie ne sera plus jamais la même, car là où ton esprit agit, il y a la liberté. Prière pour entrer dans une nouvelle saison de bénédiction. Seigneur Tout-Puissant, Dieu des temps et des saisons, toi qui tiens ma vie dans tes mains, je viens aujourd'hui devant toi, avec un cœur rempli d'attente et d'espérance. Père, tu sais les saisons que j'ai traversées, tu sais les nuits d'épreuve, les jours de larmes, les mois de lutte et de découragement. Tu sais combien de fois j'ai crié vers toi, combien de fois j'ai eu envie d'abandonner, et pourtant, par ta grâce, je suis encore debout. Seigneur, je crois que rien dans ma vie n'est un hasard. Chaque étape, chaque douleur, chaque silence avait un but caché en toi. Mais aujourd'hui, je t'élève ma voix pour proclamer que je suis prêt à entrer dans une nouvelle saison. Une saison de bénédiction, de percée, d'ouverture, d'opportunité et de faveur divine. Père, ferme derrière moi les portes des temps passés. Ferme les portes du manque, de la stérilité, de l'échec, de la stagnation. Ferme les portes de la honte et des regrets. Et ouvre devant moi des portes nouvelles, des chemins de grâce, des horizons remplis de ton abondance et de ton plan parfait. Seigneur, je crois à ta promesse qui dit que tes bontés se renouvellent chaque matin. Alors aujourd'hui, renouvelle ma vie, renouvelle ma force, renouvelle ma joie, renouvelle mon espérance. Fais jaillir dans mon désert des sources vives. Fais fleurir dans ma vallée des fruits abondants. Transforme ma saison de sécheresse en un jardin luxuriant rempli de ta présence. Père, je t'apporte mes projets, mes relations, mes finances, ma santé, mon travail. Je proclame qu'une saison nouvelle commence dans chacun de ces domaines, que là où il y avait stérilité, il y aura fécondité, que là où il y avait pauvreté, il y aura prospérité, que là où il y avait des blocages, il y aura des percées, que là où il y avait des portes fermées, il y aura des ouvertures extraordinaires. Seigneur, fais tomber les chaînes qui me retenaient prisonnier du passé, brise les cycles négatifs qui se répétaient dans ma vie, coupe tout lien spirituel qui me rattachait aux saisons anciennes, et par ton sang précieux, marque le commencement d'un temps nouveau. Seigneur, je t'élève ma famille également. Que cette nouvelle saison ne soit pas seulement pour moi, mais pour tous ceux que j'aime. Fais briller ta lumière dans notre maison. Apporte la paix, l'unité, la santé, la prospérité et la joie. Que nous soyons ensemble témoins de ton œuvre merveilleuse. Père, je veux entrer dans cette saison nouvelle avec foi. Je laisse derrière moi mes doutes, mes peurs et mes limitations. Je refuse de rester prisonnier des souvenirs douloureux. Je choisis de marcher vers l'avenir que tu as préparé pour moi. Je choisis de m'aligner sur ton plan parfait. Et je proclame que le meilleur est encore devant moi. Parce que toi, Seigneur, tu fais toutes choses nouvelles. Dieu Tout-Puissant, toi qui es l'auteur de toute richesse véritable, toi qui fais pleuvoir la manne dans le désert et qui ouvre les écluses des cieux, je viens à toi aujourd'hui, les mains ouvertes, le cœur vulnérable, non pas par avidité mais avec le désir profond de marcher dans la plénitude de ta volonté et de ta provision. Seigneur, j'ai connu le manque, j'ai connu les nuits d'angoisse où les factures s'empilent et les réponses tardent. J'ai connu le découragement quand je donne tout de moi, mais que les résultats semblent me fuir. Et pourtant, au milieu de ces luttes, une seule vérité m'a tenu debout. Tu es Jéhovah Jireh, mon Dieu qui pourvoit, mon Père fidèle. Aujourd'hui, Seigneur, je lève les yeux vers toi, non pour te supplier comme un mendiant, mais pour te réclamer, en tant qu'enfant héritier du royaume, ce que tu as promis à ceux qui marchent avec foi. Ta parole dit, « L'Éternel te comblera de biens, il ouvrira pour toi son bon trésor. » Et je choisis de croire en cette promesse, même si mes mains sont encore vides. Je te remets mes finances, Seigneur. Bénis le peu que j'ai, multiplie-le comme les 5 pains et 2 poissons. Montre-moi comment être un bon gestionnaire de ce que tu me confies. Éloigne de moi la mentalité de pauvreté, les schémas d'auto-sabotage, la peur de l'abondance. Éduque mon cœur à recevoir sans culpabilité, à donner sans calculer, à investir selon ton cœur.
Je te remets aussi mes dons, mes compétences, mes idées. Souffle sur elles, Seigneur. Souffle une onction de créativité, d'excellence et de stratégie. Fais germer en moi des projets audacieux. Mets sur ma route les bonnes personnes, les bonnes portes, les bonnes opportunités. Brise les plafonds qui ont limité mes parents, ma famille, ma culture ou mon passé. Car je crois que tu m'appelles à aller plus loin, à élever la norme, à créer l'impact. Seigneur, bénis mon travail. Que chaque heure investie soit fructueuse, que chaque effort honnête trouve sa récompense. Donne-moi la faveur là où les autres sont rejetés. Fais-moi remarquer dans les lieux décisifs et place ton nom sur mon front comme un sceau d'excellence. Je t'invite dans mes affaires, dans mes démarches, dans mes contrats. Sois le conseiller silencieux dans chaque négociation, sois le stratège caché dans chaque plan, sois l'architecte de chaque expansion. Fais de moi une source de bénédiction, non seulement pour moi-même, mais pour ma famille, pour ma communauté, pour ceux qui souffrent en silence et que tu veux bénir à travers moi. Seigneur, je te prie aussi de guérir en moi les racines de l'échec, les blocages intérieurs qui m'ont fait croire que je ne méritais pas le succès. Arrache les mensonges que j'ai crus sur la richesse, guéris les blessures liées à l'humiliation, au rejet, au manque chronique. Restaure mon estime, ma vision, mon audace. Je ne veux pas d'une prospérité qui m'éloigne de toi. Je ne veux pas d'une abondance qui vide mon âme. Je veux ta prospérité, celle qui élève, qui sanctifie, qui glorifie ton nom, celle qui me fait tomber à genoux, non pour supplier, mais pour t'adorer en pleurant de reconnaissance. Celle qui me donne les moyens de faire le bien, d'élever les faibles, de nourrir les affamés, et de vivre selon l'appel que tu as déposé sur ma vie. Prière pour fortifier ma foi et ma persévérance. Seigneur Tout-Puissant, Dieu fidèle et vrai, toi qui ne changes pas, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur parfois vacillant, un esprit parfois fatigué et une foi qui, je l'avoue, est parfois fragile devant l'épreuve. Seigneur, combien de fois j'ai douté, combien de fois j'ai regardé aux circonstances au lieu de garder mes yeux fixés sur toi. Combien de fois j'ai eu envie de tout abandonner, pensant que mes prières ne franchissaient même pas le plafond de ma chambre. Mais malgré mes faiblesses, je suis encore là, parce que ton amour m'a toujours relevé. Père, augmente ma foi. Mets en moi une assurance plus forte que mes doutes, une confiance plus solide que mes peurs. Donne-moi une foi qui ne chancelle pas devant les tempêtes, une foi qui ne recule pas devant les montagnes, une foi qui s'accroche à tes promesses, même dans le silence. Seigneur, je veux une foi comme celle d'Abraham, qui a cru contre toute espérance, une foi comme celle de Moïse, qui a traversé la mer Rouge les yeux fixés sur ta puissance, une foi comme celle de Daniel, qui est resté ferme dans la fosse aux lions, une foi comme celle de Jésus, qui malgré la croix a persévéré jusqu'au bout parce qu'il voyait la gloire à venir. Seigneur, fortifie ma persévérance. Quand l'attente est longue, aide-moi à rester patient. Quand la réponse semble tarder, aide-moi à rester fidèle dans la prière. Quand l'épreuve est lourde, donne-moi la force de continuer à marcher. Seigneur, ne permets pas que je me décourage, mais fais de moi un combattant de la foi, qui avance pas après pas, jour après jour, sans se détourner du chemin que tu as tracé. Père, je t'apporte mes combats intérieurs, la lassitude, le découragement, la peur de l'avenir, le doute de mes propres capacités. Viens les remplacer par ton feu, par ton courage, par ton espérance. Fais battre en moi un cœur déterminé qui choisit de persévérer même quand tout semble perdu. Seigneur, enseigne-moi à me souvenir de tes bienfaits passés. Quand je doute, rappelle-moi ce que tu as déjà fait pour moi. Quand je faiblis, rappelle-moi les victoires déjà remportées. Quand je pleure, rappelle-moi que tu as déjà essuyé mes larmes autrefois. Et donne-moi la certitude que si tu l'as fait hier, tu le feras encore aujourd'hui et demain. Seigneur, je veux marcher par la foi et non par la vue. Je veux croire à tes promesses, même si mes yeux ne voient encore rien. Je veux persévérer dans le combat, car je sais que la couronne de victoire est pour ceux qui tiennent jusqu'au bout. Père, donne-moi une foi inébranlable,
qui s'élève au-dessus des épreuves, qui proclame tes promesses au milieu des tempêtes et qui persévère jusqu'à ce que ton plan parfait s'accomplisse dans ma vie. Prière pour entrer dans une nouvelle saison de bénédiction. Seigneur Tout-Puissant, Dieu des temps et des saisons, toi qui tiens ma vie dans tes mains, je viens aujourd'hui devant toi avec un cœur rempli d'attente et d'espérance. Père, tu sais les saisons que j'ai traversées, tu sais les nuits d'épreuves, les jours de larmes, les mois de lutte et de découragement. Tu sais combien de fois j'ai crié vers toi, combien de fois j'ai eu envie d'abandonner, et pourtant, par ta grâce, je suis encore debout. Seigneur, je crois que rien dans ma vie n'est un hasard. Chaque étape, chaque douleur, chaque silence avait un but caché en toi. Mais aujourd'hui, je t'élève ma voix pour proclamer que je suis prêt à entrer dans une nouvelle saison. Une saison de bénédiction, de percée, d'ouverture, d'opportunité et de faveur divine. Père, ferme derrière moi les portes des temps passés, ferme les portes du manque, de la stérilité, de l'échec, de la stagnation. Ferme les portes de la honte et des regrets, et ouvre devant moi des portes nouvelles, des chemins de grâce, des horizons remplis de ton abondance et de ton plan parfait. Seigneur, je crois à ta promesse qui dit que tes bontés se renouvellent chaque matin. Alors aujourd'hui, renouvelle ma vie, renouvelle ma force, renouvelle ma joie, renouvelle mon espérance. Fais jaillir dans mon désert des sources vives. Fais fleurir dans ma vallée des fruits abondants. Transforme ma saison de sécheresse en un jardin luxuriant rempli de ta présence. Père, je t'apporte mes projets, mes relations, mes finances, ma santé, mon travail. Je proclame qu'une saison nouvelle commence dans chacun de ces domaines, que là où il y avait stérilité, il y aura fécondité, que là où il y avait pauvreté, il y aura prospérité, que là où il y avait des blocages, il y aura des percées, que là où il y avait des portes fermées, il y aura des ouvertures extraordinaires. Seigneur, fais tomber les chaînes qui me retenaient prisonnier du passé, brise les cycles négatifs qui se répétaient dans ma vie, coupe tout lien spirituel qui me rattachait aux saisons anciennes, et par ton sang précieux, marque le commencement d'un temps nouveau. Seigneur, je t'élève ma famille également. Que cette nouvelle saison ne soit pas seulement pour moi, mais pour tous ceux que j'aime. Fais briller ta lumière dans notre maison. Apporte la paix, l'unité, la santé, la prospérité et la joie. Que nous soyons ensemble témoins de ton œuvre merveilleuse. Père, je veux entrer dans cette saison nouvelle avec foi. Je laisse derrière moi mes doutes, mes peurs et mes limitations. Je refuse de rester prisonnier des souvenirs douloureux. Je choisis de marcher vers l'avenir que tu as préparé pour moi. Je choisis de m'aligner sur ton plan parfait et je proclame que le meilleur est encore devant moi. Parce que toi, Seigneur, tu fais toutes choses nouvelles. Seigneur, Dieu de paix, Dieu de tendresse, Dieu de silence profond, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur fatigué, un cœur agité par le tumulte du monde, un cœur qui cherche désespérément un refuge, un abri dans tes bras. Les tempêtes extérieures m'épuisent, Seigneur, mais ce sont surtout les tempêtes intérieures qui me brisent. Ces pensées qui tournoient sans fin, ces inquiétudes qui me serrent la poitrine, ces blessures anciennes qui réapparaissent au moindre choc, ces mots que j'ai entendus et qui résonnent encore comme des flèches invisibles. Je t'en supplie, Seigneur, viens apporter ta paix, pas une paix temporaire, pas un apaisement fragile, mais ta paix, celle que tu as promise dans ta parole, celle que nul ne peut enlever, même au cœur des pires épreuves. Tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne. Et aujourd'hui, j'ai besoin de cette paix, Seigneur, j'ai soif de cette paix. Viens dans mes pensées, Seigneur. Fais taire le vacarme, fais taire le jugement, l'accusation, l'anxiété, remplace chaque peur par une promesse, remplace chaque doute par un regard plein de miséricorde, remplace chaque tension par un soupir de liberté. Je te donne mes angoisses, celles que je porte depuis l'enfance, celles que je n'ose pas toujours nommer, celles que je cache derrière mes sourires. Je te donne mes colères rentrées,
mes frustrations silencieuses, mes regrets trop lourds à porter. Je te donne mes insomnies, mes nuits agitées, mes journées remplies, mes vides de sens. Prends tout, Seigneur, prends tout, et mets ta paix là où tout vacille. Apprends-moi à respirer dans ta présence. Apprends-moi à m'arrêter et à te contempler. Apprends-moi à marcher lentement avec toi, sans courir, sans prouver, sans m'agiter, mais simplement en étant là, avec toi, dans ton souffle, dans ton silence plein de vie. Je t'en supplie, Seigneur, donne la paix à mon cœur blessé, à mon corps fatigué, à mon âme dispersée. Donne la paix à ma maison, à mes relations tendues, à mes souvenirs douloureux, à mes projets incertains. Fais descendre ton calme comme une rosée sur ma vie. Viens aussi, Seigneur, dans les zones de guerre de ce monde. Viens dans les familles déchirées, dans les cœurs brisés, dans les hôpitaux, dans les prisons, dans les rues abandonnées, dans les silences des veuves et des orphelins. Viens apporter ta paix là où plus personne n'y croit. Viens comme une lumière douce qui traverse les larmes. Viens comme un murmure dans le vacarme de la souffrance. Et s'il y a des blessures en moi que je n'ai jamais laissées cicatriser, Seigneur, touche-les doucement. Pose ta main sur mes cicatrices. Ne les efface pas si elles doivent témoigner de ta grâce, mais fais qu'elles ne me fassent plus souffrir. Je te confie aussi les personnes qui m'ont blessé. Je ne veux plus leur laisser le pouvoir de troubler ma paix. Aide-moi à pardonner, même quand c'est difficile. Aide-moi à lâcher prise. Aide-moi à faire la paix avec mon passé, pour enfin vivre en paix dans mon présent. Seigneur Tout-Puissant, alors que nous refermons cette prière, nous voulons t'exprimer notre foi et notre gratitude. Merci d'avoir écouté nos supplications et nos louanges. Merci pour l'Évangile et le psaume de ce jour qui nourrissent nos cœurs et dirigent nos pas. Nous croyons que cette journée est déjà bénie. Nous déclarons avec foi que nos vies sont entre tes mains, que nos familles sont protégées et que nos projets sont sous ton regard bienveillant. Seigneur, nous sortons de cette prière avec une paix nouvelle, avec une joie profonde et avec l'assurance que nous ne marcherons pas seuls aujourd'hui. Tu marches devant nous et tu es notre force dans chaque épreuve. Oui, Seigneur, nous commençons ce lundi 25 août avec confiance, car nous savons que tu es grand, fidèle et digne de toute louange. Et nous remettons encore une fois nos esprits, nos âmes et nos corps entre tes mains. Amen.